obatnya. Awal ntar mau ke rumah sakit itu bisa apa gimana? Ih, kenapa kok berdarah? Ih sayang, serius sayang. Ih. Apa tuh? Nih coy. Is gila, padahal habis nge-gym sayang. Lah kan kita udah bilang, kita mah kalau nge-gym memang buat ngebakar racun-racun karena kita suka makan yang begini-begini. Bukan nge-gym karena badanmu bagus ya. Kita nih justru balas dendam makan yang kotor-kotor tuh di gym kita buang semua. Oh gitu, prinsipnya begitu. Kalau gue sih prinsipnya gitu. Itu ya. Salah aja. Nih pakai somai, bakmi. Itu Indira pesennya bakmi GM ya, kamu ya? Ini kalau misalkan kalian ngeliat kok gelap bang, iya ini soalnya ditutup depannya, depan mobilnya, kaca mobilnya kita tutup soalnya malu abis nge-gym. Abis nge-gym makannya beginian. Nih lihat nih. Wow. Ditutup begini. Iya. Biar orang di luar nggak tahu kalau kita lagi makan mie. Gitu. Vlog orang jadi tahu. Lah iya ya, tapi maksudnya kan paling nggak bukan orang-orang di sekitar gym ini, paling nggak orang di luar sana yang jauh, jadi nggak bisa ngatain langsung gitu. Soalnya ada yang nge-gym di Rai juga Gitu, terus gara-gara ngeliat ini dia jadi kayak bisa ngatain gitu ya. bro, kemarin gue liat lo makan bakmi, habis nge-gym lo makan bakmi. Oh, awas tumpah bang. Ya udah kita makan dulu ya, habis ini kita on the way. Kita taruh di sini sebelum bisa. Nah, ya, sayang masuk dulu bro. Sama-sama sayang. Jadi bakmi GM atau GM? GM GM ya guys ya, bukan GM. Indira tadi so Inggris aja. iya. Kalau GM kan jadinya bakmi Gajah Mada. Iya. Gak bagus gitu ya. Hah? Selamat makan. Itadakimasu. Nah, mie yang kemarin dibeli Rafli itu mirip-mirip begini sayang. Literally bakmi ya. Kadang tuh orang ada bilangnya bakmi padahal mie ayam sebenarnya. Betul. Beda, bakmi tuh khas Chinese. Wow. Jadi bumbunya pun sebenarnya sederhana gitu ya. Jadi nggak medok rasa. Kalau mie ayam tuh medok, soalnya punya Indonesia. BM-an kalau terpenuhi itu enak banget ya. Parah. Makanya sebenarnya kalau misalkan orang berdoa atau punya mimpi, jangan mimpinya atau doanya pengen jadi orang kaya. Yang penting adalah berkecukupan aja. Jadi yang penting apa-apa cukup. Mau beli, lagi pengen bakmi, mau beli bakmi uangnya cukup. Lagi pengen punya mobil BMW, lagi pengen beli gitu, uangnya cukup buat beli BMW. Lagi pengen naik gunung, bisa naik gunung, uangnya cukup gitu. Itu namanya berkecukupan. Jadi mau apa-apa yang penting cukup gitu. Jangan doanya saya ingin jadi kaya. Kaya apa, ntar totonya disangkanya ini pengen kaya monyet, lu jadi monyet gitu. Yang penting cukup aja, cukup. Mau makan enak cukup, mau makan mewah uangnya cukup, mau makan di warteg uangnya cukup, pokoknya semuanya cukup yang penting. Makan dulu ya guys ya, nanti kita lanjut lagi di rumah kayaknya. Oke, bye. Aduh, akhirnya sampai rumah juga nih. By the way, gue kayaknya tadi ada paket baru deh. Vape ku jatuh. Nggak ada paket lagi ya? Tadi yang diterima di mana ya? Aku yang terima. Ditaruh mana sama dia? Oh ini kayaknya. Oh iya benar nih. Ini ada paket baru. Gue mau kasih tahu ke kalian isinya apaan dan ini kepake buat apaan. By the way, gue udah ganti baju. Anak-anak lagi pada mau bikin peredam untuk di ruangannya Indira karena
masih gema banget parah. Jadi kalau dipakai buat syuting itu masih jelek banget. Jeleknya jelek banget. Ngomongnya jadi nggak jelas. Ya pokoknya nggak kedengeran apa-apa deh karena saut-sautan kan kalau misalkan syuting jalan sama Preketek apalagi. Jadi harus dipasang peredam secepatnya supaya bisa syuting di studio lagi. Begitu. Nah, ini dia Vitamer Juice Cup. Ini Autap beli di Tokopedia. Jadi isinya adalah blender. Wih, gila. Dari lama Autap pengen banget punya blender portable kayak begini. Dan ternyata ada merek ini. Dan ini udah langsung botol gitu. Jadi ini yang nanti dibawa kemana-mana. Kalau misalkan teman-teman buru-buru gitu. Ini gak di endorse ya. Autap beli sendiri. Ini belinya di Tokopedia, harganya cuma 500.000 kalau nggak salah. Terus juga ada warna putih, biru muda, sama merah muda kalau nggak salah. Ini kita coba aja kali ya, kebetulan Autap ada putih telur. Karena tadi kan Autap kasih tahu bahwa Autap pengen ngasih tahu teman-teman biasanya kayak beginian tuh emang dipakainya buat apaan, bedanya apa sih sama blender yang biasa. Jelas bedanya kalau misalkan ini bisa pakai USB, dicas, jadi benar-benar portable. Terus kalau buru-buru bisa langsung dicabut ininya, udah bisa jadi botol. Tapi emang paling ada pisaunya doang ini kan. Terus juga ya enak aja sih, portable enak. Kita coba dulu deh kalau misalkan ini mungkin. Oh dia kedap-kedip, kalau ada yang connect dia kedap-kedip. Kalau ininya apa namanya? Kalau ininya masuk kedap-kedip dia. Nih lihat nih, tuh kedap-kedip biru. Coba nyalain lah. Wih kaget gua. Ada speednya nggak sih? Ini made in China ya? Ya guys, ini made in China. Semoga bagus, semoga awet. Ya, coba ada Ibnu nih. Ini tolong ditranslate ya. Oh ya, saya tidak ngerti nih. Dapat ini charging network apa segala macam, ini sama bahasa Cina juga. Oh ini ada nih, fill the blender with your favorite fruit, vegetables, anytime, anywhere, on the go. Push the button for blending, chopping and mixing. Open the. Iya tahu, maksudnya ada speednya enggak? Can reproduce when fully charged. By the way ini masih bau plastik, jadi kayaknya kita cuci dulu. Kita gojakin kalau bahasa Jawa. Jadi masukin air, di blend gitu. Itu namanya digojakin. Yuk kita coba yuk. Terus langsung aja kita buat jus putih telur. Gelap banget. Oke nice. Dah udah terang. Kita buat jus putih telur dicampur sama pisang sama susu protein kayaknya. Enak banget, yummy banget deh. Terus coba. Wow, salah. Harusnya ditutup dulu ya. Nah, cukup. Kasih ini dikit deh. Kasih sabun dikit. Udah. Tutup. Ini kita blender. Kita bilas lagi dulu ya guys. Udah cukup lah. Kita coba langsung bikin aja deh si ininya. Jus putih telur dan juga pisang dan juga susu protein. Nih. Ini putih telurnya. Ini Autap beli di Grand Lucky. Biasa sambil pulang aja mampir Grand Lucky yang di SCBD. Nih kadang ada, kadang enggak. Jadi sekalinya ada Autap beli agak banyak, dua kotak gini ya. Ini putih telur ayam. Protein tinggi, rendah kalori, 100% non kolesterol. Berat bersih 400 gram. Ini harganya kalau nggak salah 22.000. Jadinya praktis gitu guys. Terus langsung potong aja, nggak usah pakai talenan nih, jadi gampang juga. Terus kita masukin ke blendernya. Setengah ya, baru setengah ya. Satu, dua deh. Autap biasanya dua nih. Kayaknya lebih asik di gini doang deh, ujung deh. Jadi biar bisa begini, dan ini bisa langsung semua. Tuh, mantap, Oh, tapi kelemahannya satu guys, si blendernya nih nggak muat begitu banyak kayaknya.
Ini aja udah kayak hampir penuh gitu, mesti kayak di pinggir-pinggir dulu gitu. Masukin susunya dulu deh, tapi susunya full cream lagi. Harusnya teman-teman kalau misalkan mau ngikutin resep ini, kalau mau beneran rendah lemak, belinya susunya jangan yang full cream ya, yang low fat. Ada kok banyak. Rasanya emang lebih hambar, nggak lebih gurih dibanding ini, tapi enak juga kok, dan ya rendah lemak gitu. Tuh guys, semutnya dikit juga ya. Nggak apa-apa lah, masukin pisang. Dan ini kebetulan pisangnya juga udah lembek. Nggak apa-apa, tapi ini masih enak. Cuma daripada kebuang juga, mendingan buru-buru dibikin jus. Buru-buru dibikin jus supaya nggak kebuang. Ini kalau udah lembek gini nih, biasanya udah nggak ada yang mau makan kan. Makin lama akhirnya makin mateng, makin lembek lagi. Ya udah, wassalam, biasanya berakhir di tempat sampah. Akhirnya kita tambahin lagi. Wah, penuh banget ya. Penuh banget guys. Tapi masih bisa kok, masih muter nih. Kayaknya pisangnya udah mulai keblender. Kok mati? Apa nggak kuat kah? Nggak kuat atau baterainya habis ya? Merah begini. Kayaknya baterainya habis deh. Yaudah deh, dicas dulu aja ya. Nanti ya Otap kasih tahu lebih lanjutnya lagi. Oke guys, sudah jadi nih. Wah, siang-siang gini enak banget minum susu protein dikasih es batu nih, sama Otap udah dikasih es batu. Dingin, seger. Sebenarnya ini agak ironi ya. Jadi habis ini sebenarnya Otap mau makan nasi padang. Sosokan bikin susu protein low fat lagi. Tapi nggak apa-apa lah ya. Yang penting protein dan kalorinya tercukupi, tidak lebih dari seharusnya. Semoga. Tapi ini kan buat ini juga. Cobain yuk. Yang tadi udah kita bikin bareng-bareng, sekarang kita cobain. Wow, kalian harus coba guys. Putih telur rebus, susu low fat, susu putih low fat, terus sama pisang. Enak banget rasanya, parah. Gak ada enak-enaknya sama sekali. Al dente. Yaudah, Otap lagi nungguin nih, tadi abis pesan nasi padang, tapi otaknya belum datang sama dia, kepisah gitu, nggak tahu, katanya salah naro plastik. Dia malah naro gulai otaknya di plastik temennya. Nasi yang barunya udah datang, otaknya nggak ada, ketinggalan otaknya. What? Yaudah, nunggu dulu ya sampai otaknya datang, baru abis itu kita makan. Aduh, ternyata nggak sabaran nunggunya. Ininya juga udah keburu dingin. Kalau udah keburu dingin kan nggak enak. Akhirnya tetap dimakan. Nih lauknya tunjang sama paru, enak banget. Selamat makan siang guys. Pesannya di rumah makan sederhana, ada dekat sini di depan. Cuma agak-agak kurang ajar sih ya rumah makan sederhana tuh. Sayurnya kalau nggak detach nggak dapet. Jadi sayur nangka sama sayur daun singkongnya harus beli ternyata. Nggak sederhana amat dong, berarti mahal dong. Emang apa sih nggak boleh? Kalau di mana-mana kan sayur daun singkong sama nangka kan gratis ya harusnya ya, namanya masakan Padang. Ada, ini Otap nggak ada sayur, nggak pakai sayur. Kering banget kering. Kalian kalau makan masakan Padang itu lebih suka kayak Otap atau kayak Indira? Maksudnya tuh kayak gimana bang? Maksudnya kalau Otap itu makannya itu basah, jadi kuah gulenya, kuah apa itu dicampur. Kalau Indira lebih suka kering. Tuh, jadi nggak pakai kuah gulai, nggak pakai apa. Padahal ini juga kuah gulai Otap masih ada, masih sisa. Soalnya aku kalau makan nggak suka yang nyemek gitu loh. Apalagi kalau kuah gitu. Apalagi kalau pakai tangan ya. Iya, aku lebih suka kalau nyemek tuh nyemek cabe gitu. Kalian tim kering atau tim basah? Komen di bawah ya. Otap pengen tahu. Kita gaya makannya selalu beda ya, Cem? Iya, jadi buat teman-teman yang nyangka kita itu banyak kesamaan, sebenarnya nggak juga, ada beberapa hal yang beda juga. Kemarin makan gulai, kerupuk, kamu di Iya. makan nggak? Benar. Kalau bubur kamu diaduk atau nggak? Diaduk. Kalau bubur sama. Tapi kerupuknya disatuin kamu? Enggak, kalau itu mau disatuin bisa. Oh. Bisa juga bisa. Kalian komen di bawah ya. Jangan lupa tim kering atau tim basah. Kalau Otap tuh ada misalkan pesan gulai otak, kuah gulainya masuk. Kalau ada rendang sama bumbu rendangnya juga. Jadi udah kuah gulai, bumbu rendang, bumbu cincang ya, tapi semuanya mirip kan gulai-gulai juga. Kuah sayur nangka gitu. Sampai becek banget, sampai kalau makan pakai tangan tuh agak susah. Kalau Indira misalkan pakai rendang ya udah bumbu rendangnya doang udah. Tapi nggak banyak itu juga, ya kan? Iya. Dikit doang gitu, tetap agak-agak kering gitu nasinya. Komen di bawah. Otaknya datang. Gimana nih, nambah atau enggak kamu? Enggak. Enggak. Buat makan siang atau digado?
Gan. Kalian tim gan? Eh. Banyak banget nanyanya. Nggak, tapi ini sederhana. Tadi kan Auta bilang brengsek. Sebenarnya nggak. Enak juga, ternyata enak banget. Worth it kok sama harganya. Mungkin emang agak mahal ya, tapi enak banget. Empuk, Mungkin di bumbunya. Padang tuh sebenarnya sederhana tuh bukan kayak literally sederhana gitu sih. Maksudnya mewah-mewah juga gitu ya? Iya nggak, maksudnya artinya entah enak atau apa gitu loh, ngerti nggak? Gue sama gulanya. Ini punya kamu, punya aku. Otaknya gigitan terakhir. Otaknya legit banget, nggak ada amis-amisnya, parah. Mantap, sederhana. Yaudah guys, Auta mau syuting dulu, syuting reaction, syuting terus bantuin syuting Indira karena Ibnu lagi nggak ada, masuknya agak telat, jadi Auta yang mesti bantuin Indira syuting. Tonton terus video ini kalau misalkan kalian penasaran sama kegiatan Auta seharian ini. Oke guys, jadi gue baru bangun dan ini gue sebentar lagi mau berenang. Nah, gue kepikiran karena sebenarnya gini, kolam renang ini baru aja dibersihin, baru banget dibersihin. Jadi baru diisi obat, air kaporit gitu-gitu. Itu sama si yang bersihin kolam renang itu cuma boleh berenang itu 2 hari lagi. 2 hari lagi baru boleh berenang. Jadi nggak boleh berenang sekarang langsung karena katanya nanti bisa kulitnya tuh panas, badannya gatal-gatal segala macem deh. Jadi ini gue pengen ngeprank Indira, gue beli kapsul darah gitu. Jadi kapsulnya nanti kalau dikunyah keluar darah, nanti gue sepik-sepiknya pas berenang tuh ini mulu, apa kayak gatel tenggorokannya, apa karena keminum air kaporit terus gitu. Terus gue batuk sampai nanti malam gue kepikiran untuk gue bilang, ih ini sakit banget sayang, batuknya dari tadi berenang nggak selesai. Terus baru nanti gue gigit si kapsul darahnya itu, terus gue sepik batuk darah. Kalian penasaran? Kita lihat reaksinya Indira nanti kayak gimana. Dia baru aja beli bakso aci kemasan, dia lagi di dapur, jadi dia nggak bisa dengar gue sekarang. Tapi pokoknya kalau misalkan kalian penasaran, ikutin terus rencana jahat gue. Dan ini kan karena udah banyak juga yang minta gue untuk ngeprank Indira lagi, jadi kalian wajib tonton sampai habis. Oke, sekarang gue mau berenang dulu sama Indira. Oke, sampai ketemu lagi nanti. Aduh, sorry ini enak berenang nih. Udah mau maghrib tahu. Bukannya nggak belum boleh berenang bang sampai lusa? Oh iya, baru diganti kaporitnya, jangan dulu deh. Apa sih? Ih, masih keras-kerasnya kali sayang kaporitnya. Masa kolam renang gua nggak boleh berenang sih? Ya harus dibersihin, bukannya nggak boleh bang. Kamu percaya aja sama orangnya, kalau menurut aku mah bohong kali itu mah. Bukan. Biar dia ini kali apa? Biar dia sini lagi gitu. Biar kita bayar lagi kali buat nguras lagi. Astagfirullahaladzim. Cuujon. Enggak, emang kalau kimia mah kayaknya ada syarat-syaratnya deh. Ya mungkin emang jangka waktu beberapa jam dia masih keras gitu. Nggak patut dicoba untuk manusia. Kenapa? Karena kimia? Iya. Ya udah mau maghrib, lihat dong. Ya sayang, kalau renang udah di mahal-mahal, masa nggak? Ya bisa besok masih ya bang. Kenapa emang sih? Ini gara-gara ada kimianya gitu jadi nggak boleh. Iya, udah kenapa-napa. Sayangnya aku IPS jadi nggak kenal kimia. Ya Allah. Setahu. Lu nggak apa-apa nih aku. Emang langsung. Daerahnya kulit busikan nanti. Belum. Menantang dia. Ih, bahaya lo Sambil ngomong. Bahaya lo kalau ketelan dong. Nggak baru dikuras aja nggak boleh ditelan, ini lagi. Ya orang namanya ketelan, siapa yang nelan sih orang? Mingkem makanya mingkem. Tuh azan, tau nggak? Ketelan lagi. Saya tahu cewek. Ini kaporitnya kan? Diambil ya. Kenceng banget baunya. Oh itu kaporitnya ya? Iya. Iya. Ih bau ih. Merah ada bang mata Bau lu. dah, ya gak? Kaporitnya ya? Bau tahu kamu angkat gitu? Kayak bau ini ya, kayak bau baju. Kenapa putih? Baju habis dicuci tapi belum kering, tau gak? Naik. Ih, bau banget ini. Ini batuk mulu dah. Udah naik sayang.
Emang nggak bahaya bang buat tenggorokan bang? Enggak dong, kan ada OB Kombi Plus. Iya betul. Ya bahaya tahu sayang, namanya kimia bukan buat dikonsumsi. Kimia, fisika, aku anak IPS. Song. Kimia, fisika, aku anak IPS. Lihat aja ntar kalau busikan, awas aja. Jadi batuk, awas aja. Kalau batuk, ada obat batuk. Ya, baru dibersihin, udah baru bau ketek lagi. Belum mandi tuh dari pagi tuh. Telan mulu udah. Tidak ditakdirkan kali. Rasanya apaan bang pas ketelan? Kayaknya tuh pemutih baju tuh. Oh, kamu pernah minum pemutih baju? 2 hours later. Oke, jadi sekarang jam 8 pagi, Indira udah bangun, udah keluar, udah siap-siap syuting. Dan gue ceritanya tuh kayak masih tidur gitu kan. Terus gue tuh dari semalam udah batuk-batuk, sosokan kebangun, batuk-batuk, sosokan kebangun, batuk-batuk. Sampai Indira tuh beberapa kali juga ikutan kebangun gitu. Ini gue udah siapin ya. Ini adalah pilnya yang buat dikunyah. Kalau misalkan udah dikunyah, nanti darahnya bakalan keluar gitu kan. Ini gue siapin di sebelah kasur. Nanti begitu Indira masuk, gue sepik-sepik bangun gitu, terus batuk-batuk lagi. Terus nggak lama kemudian, kita buka baju deh. Nggak lama kemudian, gue keluarin darah, terus gue minta tolong sama dia. Nanti kita lihat reaksinya kayak apa. Oke, kalau misalkan kalian penasaran, tonton terus. Sekarang kita tinggal tungguin dia datang ke sini sambil gue. Sayang, bangun dong, udah siang. Sayang, bangun udah siang. Kamu batuk mulu dari semalam. Sakit ya? Iya dari semalam aku beberapa kali kebangun kamu batuk-batuk gitu. Emang? Udah bangun dari tadi ya? Iya. Udah syuting apa baru Baru siap-siap? malu. Kamu mau aku pesenin obat atau gimana? Tahu nih dari tadi sakit banget, paru-parunya nyeri, terus nggak tahu tenggorokannya juga gatel banget. Nah, Atau minum es kali ya? kayak orang bengek ya? Jadi semalam kebangun apa? Iya, minum es kamu kebanyakan kali. Rasanya patas, aku kayak kurang tidur gitu, mungkin gara-gara kebangun terus ya. Mau dibeliin obat nggak? Kalau ntar mau ke rumah sakit gitu, bisa apa gimana? Enggak sih, kayaknya nggak parah, nggak usah. Tapi nggak ada reaknya loh. Tapi batuknya dari semalam tahu. Jadi beli obat warung aja gitu, mau obat batuk warung. Ada betul itu. Nih sayang, kok batuknya kayak gitu banget sih? Beliin obat aja deh ya. Hah? Ih, kenapa kok berdarah? Ih sayang, serius sayang. Ih sayang. Hah? Sakit gak? Ih, sayang itu berdarah. Nggak tahu. Ya Allah, itu gara-gara berenang semalam kali. Kan udah dibilang lagi juga jangan berenang. Mau air putih atau apa? Dipanggil ambulan kali ya saya. Yang aku takut saya. Aduh, digimanain dong. Ih, telepon ambulan deh. Aduh, ambulan berapa lagi ya? Aduh, aku mati deh sayang. Mau di ini kali ya, di plaster gitu kali ya? Hah? Apa gimana gitu? Aduh. Rasanya gimana? Aku kayak shock gitu. Aduh, Hansaplas gimana ya? Pakai Hansaplas ya? Sayang, Ya. aduh
pakai kemarin betadine lagi sayang. Pakai nggak? Kamu mah ketawa sih kayak gitu, halo? Udah kamu mau ngapain ngambil caplas? Mulut aku mau diancaplas. Gak bisa napas dong. Kan berdarah. Astaga. Apa sih sayang? Males aku nih prank. Nih ada kapsulnya nih. Serius, aku kira ini kayak buka. Itu lihat di belakang TV, lihat di belakang TV apaan? Males aku ntar kalau kamu sakit beneran biarin aja. Orang panik beneran. Sorry guys, gue gak bisa tahan ketawa. Indira, apaan sih masa mulut gue mau diancaplas? Mau ditutup pakai kain kasa terus diancaplas? Lu Ya kira namanya orang panik terus harusnya gimana? Masa bisa mikir cepat? Kan gak bisa. kelihatan keborok. Awas kamu ya, kita sakit beneran. Apa untuk kamu bercanda biarin aja, nggak salah aku pokoknya. Kamu sih penyakit di bawah bercanda. Kimia, fisika, aku anak IPS. Ya Allah. Kamu panik tapi? Iya, tapi kamu selalu batuk beneran. Aku sengaja jadwalin buat. Ya Allah dijadwalin, ya Allah dijadwalin, ya Allah. Pokoknya aku setiap kebangun kan aku kan kadang kalau malam suka kebangun. Pokoknya setiap kebangun aku udah ingetin, oh gue agak-agak batuk. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Kamu jago banget bohong, aku sering dibohongin ya? Enggak. Oh, ini cuci sendiri lah, cuci sendiri. Lo ngapain orang ada Mbak Isma? Enggak, aku bilang sama Mbak Isma jangan cuci. Biar utar sendiri yang Tapi cuci. kamu panik gak? Enggak, Panik dulu dong. enggak mau. Dulu. Enggak mau, merah-merah ngapain? Enggak. Nih, mantap nih darahnya. Gokil kemana-mana. Bojigong tapi sayang, kamu kecium gak sih sayang? Bojigong? Cium banget. Ini aku dicat sama rumah sakit tahu. Serius? Iya. Kamu ngapain sih? Lagian tadi udah nyambung. Kan disangka dia beneran gitu. Ih. Kamu telepon yang emergency darurat gitu? Iyalah. Aku lagian juga Keren biarin tapi, aja keren. tanggung jawab kamu. Ya udah, peluk dulu dong. Nggak mau. Nggak mau. Aku udah mati. Nggak mau. Cium deh, cium Bojigong nggak? Enggak. Cium deh, Nggak Bojigong. mau. Saya, that's it guys, video for today. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton video ini sampai habis. Jangan lupa klik tombolnya kalau misalkan kalian suka sama video-video kayak gini ya, vlog-vlog receh, prank-prank receh. Klik tombol like sebanyak-banyaknya. Kalau nanti lebih dari 10.000 likes, jangan deh. Kalau misalkan nanti lebih dari 20.000 likes, akan aku tetap bikinin lagi prank-prank yang lebih seru. Ini urus dulu ini. Ya bilang aja kepencet. Oh. Kalau enggak, halo ini tukang galon, tekan salah sambung jadi. Jangan lupa juga untuk follow Instagram Autap di @gusafode dan Indira di @indirakalista. Buat teman-teman yang alisnya pengen seperti Indira Kalista juga jangan lupa untuk order minyak kemiri dari Werewolf dan netnya @werewolf, atau kalian bisa langsung klik link di description. Itu langsung lari ke Tokopedia, jadi bisa kalian bayar via Indomaret buat teman-teman yang belum punya ATM rekening bank atau apapun itu. That's it guys, tadi jangan lupa senyum, jangan lupa bagian begitu. Stay awesome. Peace. Bye bye. Thank you guys. Bojigong by the way.